Zdravo! Welcome to the new episode of Learn Serbian podcast. I'm your Serbian tutor Nikola, and today we have 11 short dialogues in 11 different situations. You can use these as an example of practical and basic communication when traveling to Serbia. You can learn how to communicate in a shop, how to ask for directions, how to order food in a restaurant, and more. There is a transcript and English translation of dialogues on our website, www.serbianlanguagelessons.com. Also, make sure to follow our Instagram page, Learn Serbian. We're also on TikTok as Serbian Language Network. Okay, ready? Let's start. Idemo. Na autobuskoj stanici. Dobar dan, kada je sljedeći autobus za Beograd? Sljedeći je u 2:30. Da li je direktna linija bez presedanja? Da, ovo je direktna linija. Dajte mi povratnu kartu, molim vas. To je 1280 dinara. U redu. Izvolite karte. Ovo je peronska karta, a ovo je karta za autobus. Vaš peron je broj 8. Autobus kreće za 15 minuta. Hvala najlepše. Na granici. Dobar dan, vaš pasoš molim. Izvolite. Koji je razlog dolaska? Turistički. Gdje odsedate? Hotel Prezident u Beogradu. Koliko dugo ćete biti u Beogradu? 2 nedelje. Da li imate nešto da prijavite? Ne. Izvolite pasoš, uživajte u boravku. Na ulici. Izvinite, molim vas, treba mi mala pomoć. Kažite. Ja sam stranac, pričam malo srpski, izgubio sam se. Kako da dođem do centra grada? To je daleko. Morate ići autobusom. Gdje mogu da čekam autobus? Možete čekati pored one prodavnice. Treba da uđete u autobus broj 83. U redu, kako da kupim kartu za autobus? Kartu možete kupiti na trafici ili kod vozača u autobusu. Hvala najlepše. Nema na čemu. U pekari. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, jedan veliki hleb i jednu pitu s mesom. U redu, da li je to sve? Može i jedan mali jogurt i krofnu sa čokoladom. U redu, vaš račun je 362 dinara. Da li hoćete kesu? Da, može kesa. Izvolite. Imam samo 1000 dinara. Nema problema, izvolite kusur. Hvala. Prijetno. Kod doktora. Dobar dan, sedite. Dobar dan, doktore. Šta je problem? Imam temperaturu, boli me grlo i kijam. U redu, otvorite usta da pogledamo grlo. Da, crveno je. Da li imate glavobolju, vrtoglavicu? Ne. Da li pijete neke lekove, vitamine? Ne, ništa. Hajde da poslušamo pluća. Okrenite se i podignite majicu. Dišite duboko. U redu. Nije ništa ozbiljno, verovatno je sezonski grip. Napisat ću vam recept za vitamine i sirup za kašalj. Merite temperaturu svakog dana. Pijte dosta vode. Dođite ponovo ako se simptomi pogoršaju. Kontrole za nedelju dana. U redu. Hvala, doktore. U kafiću. Dobar dan, izvolite. Jel mogu da dobijem meni? Naravno, izvolite. Hvala. Može jedan duži espresso i hladna limunada. Sa mlekom ili bez mleka? Bez mleka i šećera. Da li želite limunadu iz aparata ili ceđenu? Ceđenu bez šećera sa ledom ako može. Naravno, stiže odmah. Hvala. Malo kasnije. Izvinite, da li mogu da platim? Keš ili kartica? Keš. Vaš račun je 320 dinara. Izvolite, zadržite kusur. Hvala najlepše. Na telefonu. Halo,
Ej, šta radiš? O, gde si ti? Evo ništa, u Beogradu sam, pijem kafu. A ti? Ja sam kod kuće, odmaram. Dugo se nismo vidjeli pa sam htio da se čujemo. Da. Kako si, šta ima novo? Dobro sam, nije loše, ne žalim se. Malo sam umoran od posla, ali šta ćeš? Šta ima novo kod tebe? Ja sam dobila novi posao i danas mi je prvi dan na poslu. Čuo sam, čestitam. Moramo da proslavimo. Definitivno. Možemo večeras na večeru u restoranu. Može. Direkcije. Izvinite, da li znate gdje se nalazi menjačnica? Da, to je u bulevaru. Kako da dođem tamo? Idite peške pravo pored velikog parka sa fontanom, a onda skrenite u drugu ulicu levo kod one knjižare. Vidite onu knjižaru tamo. Da, vidim. Menjačnica je u toj ulici, sa leve strane, preko puta apoteke. Hvala vam. U taksiju. Zdravo, do Cetinske ulice. Koji broj? Ne znam, to je kod onog velikog parkinga. Aha, znam, Cetinska 15. Da, tako je. Da li ste prvi put u Beogradu? Ne, ovo je drugi put. Odakle ste, vi ste stranac? Da, ja sam iz Kanade. Dobro pričate srpski. Hvala, trudim se. Težak je jezik, ali učim svakog dana. Da li imate porodicu ovdje? Da, imam tetku i teču. Moja majka je iz Srbije, iz Beograda. U policijskoj stanici. Izvinite, potrebna mi je pomoć. Ukrali su mi torbu. U redu, samo polako. Gde se ovo dogodilo? Desilo se u velikom parku u centru grada. U koliko sati? Da li ste vidjeli ko je ukrao torbu? Oko 11 uveče. Nisam vidio nikoga, ali znam da ima kamera u parku. U redu. Da li imate pasoš kod sebe? Prijavit ćemo krađu. Imam, izvolite. Počet ćemo istragu i pozvat ćemo vas ako dobijemo neke novosti. Hvala vam. U restoranu. Izvinite, da li mogu da naručim? Naravno, izvolite. Ja ću Karađorđevu šniclu, a moja majka će vapu u somunu sa kajmakom. Moj brat ne jede meso. Da li imate nešto vegetarijansko? Imamo salate bez mesa i vegetarijansku picu. Može onda jedna vegetarijanska pizza. U redu. Da li želite nešto da popijete dok čekate? Može vino. Koje vino preporučujete? Imamo lepo roze vino. Može. Naručit ćemo dezert kasnije. U redu. To je to? To je to. Hvala. That's it. That's all 11 dialogues. You can play them over and over if you want to practice your communication. You can also pause the audio recording and answer the questions yourself. Try acting out these situations on your own. Again, don't forget to visit our website where you can access free learning materials in form of tables or grammatical cases or useful vocabulary lists. Thank you for listening and see you very soon. Hvala, vidimo se.